Ua ntej peb mloog txoj lus peb ncu ntsoov ua peb leej txiv Yaj Vaj tsaug. Haleluyas, peb leej txiv Yaj Vaj peb koj tsaug. Hmo no peb sawv dlawg ntau leej tuaj sib sau ua ke nruab huab nruab cua, yuav tuaj kawm koj txoj lus cawm txuj sa. Yog li ntawd thov koj foom koob hmoov rau txhua tus kws tuaj rau lub sij hawm no, hab yog muab txoj lus no xaa tawm rau tuab neeg nplaj teb, txhua tug kws ua sab ntev noog thaum pib rua thaum xaus, thov koj foom koob hmoov rau tug ntawd hab. Yog li txhad muaj peb txhua tug txoj kev fij cog rau ntawm peb tug Mexiyas Yashua lub npe kws zoo. Haleluyas, ua Yashua tsaug na. Nyob zoo peb cov ntseeg sawv dlawg. Peb cov ntseeg phau ntawv cawm txuj sa, mas peb cov ntseeg Yaj Vaj Yashua yog cov kws ntshaw qhov tseeb hab xaav kawm qhov tseeb. Yog li ntawd yog leej twg xaav kawm qhov tseeb, peb yuav tuab zoo noog txuj lug cawm txuj sa. Yog li caag txhaj pheej has tas txuj lug cawm txuj sa? Rua qhov txuj kev ntseeg tsi yog nrhav txuj sa huv nplaj teb nuav, tab sis yog nrhav txuj sa kws yuav tau moog nrug Leej Txiv Tsim Ntuj Tsim Teb nyob, vim tug ntawd nwg tsi txawj mob tsi paub tuag. Tug ntawd nyob moog ib txhis, hab tug Mexiyas Yashua yeej txuj kev tuag rov lug lawm, nwg tuaj moog nrug nwg Leej Txiv Yaj Vaj nyob lawm. Yashua los muaj txuj sa ntev moog ib txhis tsi kawg tuab yaam. Yog li ntawd peb cov kws ntseeg nwg yog suav dlawg npaaj sab npaaj ntsws yuav moog kawm txuj lug kom suav dlawg ncu ntsoov txhua tsaav txhua yaam kws Yashua tau qha tseg, es sub txhaj le tsi yuam kev, es txhaj le kws npaaj tau lub sab lub ntsws moog txais txuj sa tshab hab lub cev tshab kws tsi txawj mob tsi paub tuag. Yog li ntawd peb suav dlawg cov kws ntseeg peb txhaj le kub sab quas lawg tuaj kawm txuj lug cawm txuj sa. Mas txuj lug ntawm no Yashua qha taag rua Yashua tub Khais, tes Yashua tso cai rua nwg tub Khais moog qha rua lwm cov tuab neeg kws tsi tau nov dlua ib zag le. Vim li no cov tub Khais los txhaj sau ib cov lug khaws ca yoob txuj lug muaj sa, hos Yashua cov lug los txhaj muab sau ca txuj lug muaj sa tuab yaam nkaus. Ces peb cov ntseeg phau ntawv cawm txuj sa no has le ntseeg coob coob thoob plawg lub nplaj teb no, mas suav dlawg puav leej ca sab has tas txuj kev ntseeg yuav coj tau suav dlawg moog txais txuj sa tshab hab lub cev tshab kws tsi txawj mob tsi paub tuag. 1 Yakanas tshooj 2 nqe 26 moog, nqe no has li no tas, tej kws kuv sau tuaj rua mej no, kuv has txug cov tuab neeg kws xaav ntxag kuas mej yuam kev. Nqe lug no yog Yakanas, Yakanas yog Yashua ib tug tub Khais sau cov no moog rua cov ntseeg. Mas yog qha li no hab txuj lug sau li no ca tes qha rua peb paub has tas, tam thaum cov tub Khais tseem tab tom qha txuj moo zoo txuj xuv zoo rua tuab neeg nplaj teb tam ntawd los tub muaj ib cov tuaj ua cuav rua huv lawm hab. Yog li tam no los suav dlawg txhaj paub tas muaj ib co tuaj ua cuav rua huv lawm hab. Yog thaum qha es suav dlawg to taub yuam kev moog caum tug kws ntseeg cuav ces ua li cas? Nub kawg yeej tsi tau txais txuj sa tshab hov kuas yuav tau moog raug txim lawv le txuj cai, rua qhov txhwm txuj cai lawm no na. Mas peb cov kws ntseeg phau ntawv cawm txuj sa mas peb ua tuab zoo noog, peb ua tuab zoo kawm, peb txhaj le. Nub 1 Yakanas tshooj 2 nqe 27 has tas, kuas Yashua tub Khais nwg tug ntsuj plig lug rua huv mej, lug nrug mej nyob lawm. Yog Yashua tug ntsuj plig nyob huv mej lub sab lawm, tsi txug muaj tuab neeg qha mej, rua qhov Yahweh tug ntsuj plig yog tug kws qha ib puas tsav yaam rua mej lawm. Haleluyas. Yog li ntawd, mas peb ua tuab neeg peb yuav tsum paub has tas Yahweh cov lug los yog cov lug ciaj sa, Yashua cov lug los yog cov lug ciaj sa. Yahweh has los yog has lug ntsuj plig, Yashua has los has lug ntsuj plig, tug ntsuj plig has los yog has lug ntsuj plig, puab suav dlawg puav leej has lug moog nkaag tuab ke rua huv txuj lug muaj sa xwb os. Yog tsi ua tuab zoo noog tes ib plag ces koj yuav noog tug ntsuj plig saab tod saab tid saab peg has ces tuaj plawg tes yuam kev li na. Mas yog li ntawd cov lug ntawd yog cov lug ciaj sa, mas yog tug ntsuj plig tseeb has ces tug hov qha qhov tseeb hab has lawv li txuj lug cog ca. Ua tug kws has dlhau huv txuj lug lawm ces qhov hov yog cuav kag lawm no na. Yog li mas peb txhaj le paub tas qhov tseeb qhov cuav na. Tes yog li ntawd yog peb tsi ua tuab zoo noog tes ib ntsis koj yuav noog huv koj lub sab tuaj koj lub sab has ib qho, ib ntsis tug tod ib plag koj lub sab has hloov hlo has dlua ib qho ces tuab plag tes yuam kev taag li na. Twb vim li ntawd Yashua txhaj nqeg lug rua nplaj teb no, Yashua lug ua tuab neeg tshwm sim lug, nwg txhaj le taug kev quas rhuav qha nce toj nqeg taug na. Yexus txhaj le has ntau ntau qhov tas mej yuav tsum ntseeg kuv tej lus hab coj lawv le mej txhaj dlim no lauj. Tug ntsuj plig hov yog tug kws txhawb peb tug ntseeg lub sab lub ntsws kom peb nkaag rov qaab moog rua huv txuj lug muaj sa xwb na. Yog has dlhau qhov hov rua tod es tsi nkaag kem ces qhov hov yog cuav lawm no. Nqe 28 tas cov miv nyuas, mej yuav tsum ca nwg kaav mej huv si. Nwg yuav kaav ua le caag, nwg has le kaav tau huv si. Yuav tsum coj lawv le txuj cai cog ca Yahweh Yahshua tau qha tseg na. Mas yog qhov kaav hov no tes qha Yahweh Yahshua txuj lug cog ca tes koj xav pum kev txhum. Tes thaum koj pum kev txhum lawm ces kev txhum tuaj ces kev txhum zoo zoo nkauj los koj txhaj zaam dlhau. Kev txhum hem koj kom koj ntshai los koj txhaj zaam dlhau. Tes yog le ntawd peb txhaj le yuav kws ca nwg kaav tuab si no ces peb tsum coj lawv le nwg txuj cai txuj lug cog ca mas has le tsi yuam kev na. Yog mej ua le ntawd mas thaum txug nub kws nwg rov lug mej txhaj le tsi ntshai. Tes yog ka no has rua cov ntseeg has tas yog mej yuav tsum ca nwg kaav mej huv tuab si. Yog mej ua le ntawd mas nub kws nwg rov lug mej txhaj le tsi ntshai. Tug kws yuav rov lug yog leej twg? Tug rov lug hov tes twb yog Yahshua ntag ne. Ces xav tas tug ntsuj plig paab kom koj paub coj hab ua lawv le txuj lug cog ca. Ces yog thaum kws leej twg lug ntseeg es nwg xaav nwg lawm ib caag, nwg pheej xaav ntau ntau yaam es tsi nkaag kem rua huv txuj lug cog ca ces yuam kev lawm. Ces thaum Yahshua rov lug ces nwg tsi dlim lub txim ces nwg moog raug txim tag os. Yog nwg ua ib puas tsav yaam hum Yahshua Yahweh sab ces txhaj le kws coj lawv le txuj lug cog ca. Ces nub Yahshua lug tes tsi muaj qhov txhum ces txhaj le tsi tau ntshai no na. Yog tsi ua le Yahshua Yahweh txuj lug cog ca es nwg ua nwg lawm ib yaam ces lwm nub Yahshua Yahweh lug txug los tes rua qhov nwg yuav rov lug no ne, nwg yuav rov lug no tes tug yuav rov lug yog leej twg? Tug yuav rov lug hov yog Yahshua. Thaum Yahshua rov lug tes yug txuj kev ntseeg tsi ruaj tsi khov, tsi follow txuj cai ces ib sij dlaag teeb lab ib sij dlaag teeb lab tes Yahshua rov lug ces tau ntshai heev le. Ntshai heev yog vim le caag? Rua qhov moog raug txim na. Nim no peb twb pum has tas yog leej twg txhum plaub kaum tawm xyoo 20, 30 xyoo lug lawm kuas nwg tsi tau tuag na. Mej saib saib nim no cov aij caum pub qaab ua le caag no xwb los mas. Mas lwm nub Yahshua le Yahshua tseem ua tau txaus ntshai tshaaj os. Tas ntawm nqaj tawv no mas leej twg tuag lawm ces plaub taag ces luas caum tsi tau qaab moog tom qhov ntxaa na. Tab sis Yahshua rov lug ces Yahshua muaj nwg nqug tawm los sis rhu tawm huv qhov tuag rov lug no lauj, ces plaub tsi taag le na. Yahshua tau lug teem txim rua cov tuab neeg kws twb tuag lawm kuas muaj tsaaj sawv rov lug teem rua txim rua no. Mas Yahshua qhov mas haj yam txaus ntshai heev, haj yam tsi muaj ib phab kas moos twg yuav paab le na. Tuab qhov kws peb tseem ua neej nyob peb noog Yahshua lug xwb os. Nqe 29 has tas mej yeej paub has tas Yahshua Mashiach yog tug kws ncaaj nceeg. Yog Yahshua Mashiach yog tug kws ncaaj nceeg, tes Yahshua twb tsi ua ib qho txhum le, txhaj tsi muaj ib nqai lug nyob twg tas Yahshua mas txhum plaub puab muab ntes tau moog mas puab coj moog teem txim vim nwg muab ua yaam ub yaam no tsi tsim nyog le no na, mas nwg txhum plaub lawm. Tab sis txuj lug qha mas has tas Yahshua twb tsi tau txhum plaub ib qho le, tsuas muaj qhov kws paab le paab, paab le paab xwb na. Mas Yahshua yeej kev tuag hov ntawd vim txuj kev ncaaj nceeg nwg txhaj yeej os. Mas nwg txhaj has tas, yog le ntawd nyaj mej kuj paub has tas txhua tug kws ua ncaaj nceeg puab yog Yahweh cov me nyuam. Txhua kws ua ncaaj nceeg hov yuav ua ncaaj nceeg le caag? Ncaaj nceeg rua Yahweh Yahshua hab ncaaj nceeg rua tuab neeg nplaj teb kwv tij neej tsaa, ncaaj nceeg rua cov ntseeg tub si na, ncaaj nceeg rua quas puj, ncaaj nceeg rua quas yawg, tej hov tub si le os. Mas yog ncaaj nceeg le hov lawm no tes nwg has muaj lub neej nyob kaaj sab quas lug hab thaum Yahshua lug mas has le yog Yahweh me nyuam no na. Vim le no peb cov ntseeg peb txhaj le tsum pheej qha cov ntseeg kom coj txuj kev cai ncaaj nceeg, tsi xob ua le yug lub sab xaav es ib plag zoo ib plag phem. Thaum zoo sab tes zoo dlua ib yaam zoo le kws yog ib tug ntseeg, thaum chim sab tes ntuj lab teb ntsuab le. Thaum chim sab ua dlua ib yaam, thaum zoo sab ua dlua ib yaam na, tej no mas puav leej. Yog le ntawd peb cov kws ntseeg, peb cov kws qha txuj lug cawm txuj sa, peb txhaj muaj responsible los muaj lab pib xoj cov tuab neeg ntseeg txuj sa. Txoj qha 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 tsuas tug kws nyam los nyam, tug kws ntxub los ntxub li, tab sis mas tug qha yeej muaj cai qha na. Los peb suav dlawg txhaj le yuav tsum tau xyum hab coj txuj kev cai ncaj ncees, rua qhov twg has seem twg tuaj los muaj, twg has phem los muaj, has zoo los muaj, ces yuav tau tiv tej kev txom nyem ntawd. Yog txwj nrug xav has tas tsis xav ua phem pauj phem no na. Vim le nuav peb cov ntseeg txhaj le yuav tau ua sab ntev, yaam tsis txaus has los xob has, yaam txaus has los has kom noog tau hab has kom suav dlawg ua tau qhov zoo, mas txhaj le kws hum sab. Peb txhob tsis create tej yaam kws ua teeb meem luj luj, suav dlawg muaj kev sib cav sib tshe, suav dlawg muaj kev dlub muag. Yog thaum muaj kev dlub muag lawm tes koj has kuv tsis xav noog, kuv has koj tsis xav nov no tuaj lawm hab ces twb muaj kev chim huv lawm hab lauj. Ces muaj kev chim rua huv lawm ces qhov hov yog suav tas koj tsis zam txim rua tug kws ua txhum rua koj tes Leej Txiv Yaj Saub Ntuj yuav tsis zam lawm hab no tes ua caag dlim no mas. Yog le ntawd thaum peb muaj kev chim sab tu sab los peb tau sib zam na, peb ib tug zam txim rua ib tug, es suav dlawg txhaj yog Yashua Yahweh cov me nyuam. Nyob rua huv 1 Yauxej tshooj 3 nqe 3 tas txhua tug kws ca sab le nuav puab yuav tswj tau puab lub sab tsis moog ua txhum. Puab txhaj zoo ib yaam le Yashua Mashiach tug kws tsis tau ua txhum. Hallelujah. Mas yog thaum peb txwv tau peb tug kheej zoo los ntawd ces nwg txhaj qha tas puab txhaj zoo ib yaam le Yashua Mashiach tug kws tsis tau ua txhum. Tes yog le ntawd peb ncav tswj yog tug kheej zoo zoo na. Ib leeg nyob rua ib qho, peb tuaj kawm ib zag xaam ib zag, es kom peb suav dlawg ncu txug txuj kev ncaj nceeg txuj kev txhum hov saib yog le caag. Ces thaum txuj kev ncaj nceeg tuaj los koj txhaj paub, thaum txuj kev txhum tuaj los koj paub. Vim tas kev txhum mas tsis yog phem taag txhua yaam txhum na. Kev txhum twb yog yaam kws huv huv tuab neeg lub sab kawg le, es tuab neeg haj pheej nyam ua txhum es suav dlawg tsis ncu qaab ceev faj. Yog le hov ntawd peb cov ntseeg peb txhaj le yuav tsum tau tswj peb tug kheej. Nqe 4 txhaj tas tug kws ua txhum kuj yog nwg ua txhum Yahweh txuj kev cai, vim tas qhov txhum hov yeej yog txhum kev cai. Ces txhum kev cai txhum le caag? Yaam kws Yahweh txwv tsis pub ua tes xob ua, yaam kws nwg kom ua tes ua. Tab sis yaam kws txwv tsis pub ua ho moog ua tes txhum ib zag, yaam kws nwg Yashua Yahweh kom ua ho tsis kam moog ua le tes txhum ib zag hab no xwb na. Yog le peb yuav tsum tau paub tej zoo le nuav, peb txhaj le ua hum Yahweh sab es nub Yashua lug tes has le tsis tau kev txhawj kev ntshai na. Ces nyob 1 Yauxej tshooj 3 nqe 9 tas tub yog tug kws yog Yahweh me nyuam lawm yeej tsis muaj nplooj sab ua txhum no. Yuav le caag txhaj tsis muaj nplooj sab ua txhum? Yuav tsum yog nwg txawj ntshaw hab nwg txawj ntshai na, has tas yog nwg tsis ua txhum ces nwg yuav tau dab tsi? Yuav moog txug lub teb chaws puas nyaj puas kub, yuav moog txug Leej Txiv Yahweh hab Mashiach Yashua lub chaw nyob, es lub teb chaws kws tsis txawj mob tsis paub tuag na. Yog le ntawd peb cov ntseeg peb txhaj tswj peb tug kheej. Mas nwg txhaj has tas tug kws yog Yahweh me nyuam lawm yeej tsis muaj nplooj sab ua txhum rua qhov nwg yog Yahweh cov noob no lawm. Yog Yahweh cov noob no tes yog cov kws caj sa, cov kws tsis txawj tuag na. Yahweh yog nwg txiv, nwg txhaj tsis muaj nplooj sab ua txhum. Yog le ntawd tej lug no yeej qha meej meej rua peb na. Ces mo no peb muab txuj lug no lug kawm qha xaus ca has tas peb yog cov moob zoo. Lwm nub txug nub Yashua nqeg rov lug mas suav dlawg yuav tau nqe zug, mas tug yuav tau nqe zug moog tom ntuj tawg los yeej yog, ho tug yuav tau nqe zug moog sau lub ntuj kaag kev tau zoo los yog. Nub ntawd Yashua txhaj le yuav tau muab yaaj faib rua yaaj, tshis faib rua tshis, npaaj tog mej thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb no na. Yog le ntawd peb muaj kev ca sab na, peb tau tswj peb tug kheej zoo zoo. Nwg no peb ib leeg nyob rua ib qho, nplaj teb mas lwj ntug quas ntsuav le lawm, kev sib ntxub fuam vaam luj heev kawg nkaus le. Peb nyias tswj nyias tug kheej, peb kawm txuj lug cawm txuj sa no, thaum twg tshuav leej twg xwb los tug hov has tswj tau tug kheej. Thov Yashua foom koob moov txuj lug no kom ca sa peb suav dlawg nyias tswj nyias tug kheej kom lwm nub moog txug chaw. Peb dlawg koom sab. Hallelujah, peb Leej Txiv Yahweh, peb koj tsaug kws koj tau tso koj Leej Tub Yashua lug rua lub nplaj teb no. Nwg lug qha txug txuj kev dlim txim hab txuj kev zaam txim hab txuj kev kws ua le caag txhaj moog txug koj lub teb chaws. Ces qha txhua tsaav txhua yaam txuj kev ncaj nceeg kom peb lug. Mo no peb tuaj tsawg tug los koj yeej paub, thov koj foom koob moov rua txhua tug kws tuaj mo no hab. Tsis taag le ntawd yog txuj lug no nrov txug leej twg leej twg ua tuab zoo noog, es koj yog tug kws xaiv tug hov. Ces thov koj tus Ntsuj Plig lug ua rua tus hauv lub sab lub ntsws kom txawj ntshaw hab txawj ntshai txawj txaav lug cuag koj. Yog le txhaj muab peb txuj ua kev fij cob cog ntawm peb tug Mexiyas Yexus lub npe kws zoo. Haleluyas.